Txhob tos kuv lawm os mog, txawm tos los kuv yeej tsis rov. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg mloog tag nrho txhua txhua leej txhua tus, cov tub ntxhais hluas, cov niam tsev txiv tsev txhua txhua leej, nyob zoo rau nej tag nrho txhua txhua tus. Yog nej leej twg ho los tau ncaj kuv tshooj neej neeg no los, thov nej ho pab txhawb nqa kuv thiab pab nyem kuv tiv tam pub rau kuv. Txhawm uas kuv muaj neej neeg ntau ntau xav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog laug lub caij lub nyoog ua kev lom zem rau peb txhua txhua hnub txhua hmo. Tsis tag li ntawd xwb, tsuas thov foom ib lo lus zoo rau cov tib neeg uas muaj lub siab dawb paug los pab txhawb nqa kuv, kom nej xav tau yam twg kom khwv tau yam ntawd, xav kom tau nyiaj tau kub raws li lub siab xav los ua kom tau li lub siab nyiam siab ntshaw. Yog li peb sawv daws mus sib cog mloog kuv tus phooj ywg txoj neej neeg no seb thaum pib thiab thaum xaus nws ho yuav zoo li cas. Kuv tus phooj ywg no nws tham hais tias, nyob rau xyoo 2003 ntawd, kuv tham tau ib tug hluas nraug. Tus hluas nraug no wb sib sib nyiam tag kev nkaus. Kuv tus hluas nraug no yog ib tug neeg loj siab ntshua zoo nraug ntxiag, lawv los kuj yog ib tse neeg muaj nyiaj thiab. Ho hais txog ntawm kuv ces yog ib tse neeg txom nyem, tsis tshua loj siab pes tsawg, tiam sis kuv ho yog tus me neeg zoo zoo nkauj xwb. Thaum no kuv tus hluas nraug wb yeej sib tham los tau ib xyoos ntawd, tab sis kuv ho tsis tau hnov nws niam hais rau kuv mloog. Ces xyov nws niam yeej tsis pub nws tham kuv los xyov pub li. Nws tuaj tham kuv tau ib lub xyoos ntawd nws yeej tsis qhia rau kuv li. Ces txawm muaj ib hnub, hnub ntawd twb yog hnub uas ze ze yuav txog 30, ces peb sawv daws txawm sib yaum mus txiav taws ib hnub. Peb mus txiav taws ib hnub, luag tej ces luag tej muaj nyiaj, luag tej xuas tsheb mus thauj. Ho peb ces txom txom nyem tsis muaj tsheb thiab tsis muaj nus ib yam luag tej thiab ces txog ib cim tshiab 30 wb ob viv ncaus niaj hnub mus txiav taws, muab ntim rau lub laub ces thawb los tsev xwb. Hnub ntawd kuv tus hluas nraug peb txawm mus txiav taws ib hnub los txog tim kev, txog txoj kev uas ncaim mus rau pem kuv tus hluas nraug lawv tsev, txawm los ntsib nws niam mus tab laj los txog tom kev thiab. Nws niam thiaj li hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, ua li cas tsis paub hais tias muaj hauj lwm, ua li cas tsuas pom niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus, tsis los pab tej yau ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Ua cas nquag tas npaum ntawd es tsis los pab tej yau, es pheej yuav mus pab luag lwm leej lwm tus sab nraud. Kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, yog li koj kav tsij mus tsev, kav tsij mus tsev mus pab cov yau ua hauj lwm es koj niam thiaj tsis cem cem koj. Nws hais rau kuv hais tias, yog li ces neb mam li mus nawb, neb mus ib chim tsaus ntuj es kuv mam li tuaj tim koj. Nws hais li ntawd rau kuv. Tab sis kuv hais rau nws hais tias, kav liam txhob tuaj, koj niam twb npau npau taws lawm thiab, koj kav tsij mus tsev mus saib ntawv thiab, tag kis yuav mus kawm ntawv. Kuv txawm hais li no rau nws. Ces nyob rau hmo ntawd tsis pom nws tuaj ntawm kuv. Kaj ntug tag kis peb mus kawm ntawv ces kuv tseem hnov kuv tus phooj ywg hais rau kuv hais tias, nag hmo kuv tus hluas nraug nws thiab nws niam nkawd sib ceg tas zog. Es hnov kuv tus hluas nraug hais rau nws niam hais tias kom nws niam tsis txhob cem cem, txhob yws yws, li cas los nws yeej yuav yuav kuv xwb, li cas los kuv yeej yuav tau ua nws niam tus nyab xwb es kom nws niam txhob yws yws. No ces nws niam cem cem nws hais tias, no hluas nkauj muaj coob muaj ntau ua cas nws tsis tham nws tsis yuav. Ib, peb txom txom nyem, qhov ob tuaj kuv yog ib tug neeg tsis tshua loj siab nws niam tsis nyiam, qhov zoo nkauj mas nws niam yeej tsis tib li ntag. Tiam sis peb txom txom nyem, yuav tau es ib tsam tsis muaj khoom phib cuam, thiab tsis tag li ntawd yus tau tsev neeg Hmoob uas txom txom nyem ces yuav muab yus lauj tas li tas li. Nws niam hais li ntawd rau nws. Thaum no nws hais rau nws niam hais tias kom nws niam tsis txhob cem cem nws li ntag, li cas los nws yeej yuav yuav kom tau kuv xwb. Ces nws niam hais rau nws hais tias yog nws niam hais tsis tau nws lawm es pheej yuav yuav kom tau kuv xwb no ces nws niam yeej tsis ua tshoob li ntag. Yog nws pom leej twg zoo ua tau nws niam nws txiv thiab nws pom tau hais tias yog hlub nws no ces kom nws kav tsij mus thov lawv ua tshoob rau nws. Nws niam hais li no rau nws, es kuv tus phooj ywg tuaj qhia li ntawd rau kuv. Ces kuv hais tias kuv tsis paub thiab, wb sib tham los tau ib lub xyoo no los no kuv yeej tsis tau hnov nws niam hais dab tsi rau kuv hnov li thiab. Ces kuv txawm xav hais tias ntshe ib tsam yog dag xwb. Ces kuv thab niam quav ntsej thiab, tab sis mas kuv saib kuv tus hluas nraug mus kawm ntawv mas nws yeej ntsoov ntsoov tag kev lawm. Nws tsis tshua los nrog kuv tham, tsis tshua los hais lus rau kuv lawm. Thiab yog nws hais lus rau kuv los nws ua tib tug niag ntsej muag ntsoov ntsoov, ces kuv yeej thab niam quav ntsej noog li thiab. Kuv xav hais tias kav liam cia seb nws puas qhia kuv, yog nws tsis qhia ces yog tej lus no tsis muaj tseeb no ces kuv thiaj thab niam noog nws. Nyob nyob muaj ib hnub peb thiaj li mus pauv zog ncaj rau ib yim Hmoob. Yim Hmoob no lawv lub tsev teb me me thiab lawv coj zog coob coob ces peb ua teb noj su tag ntawd ces sawv daws mus so. Ces txawm muaj ob peb tsob ntoo nyob rau hauv lawv teb mas ntxoov ntxoo kawg. Kuv tus hluas nraug thiaj hais rau kuv hais tias kom wb mus zaum rau nram qab ntoo nrad, nws muaj ob peb lo lus xav hais rau kuv thiab xav nrog kuv tham. No ces wb mus zaum nrad, nws thiaj li muab kuv sab tes coj los tuav tso ntawm nws lub hos caug, nws thiaj hais rau kuv hais tias kuv puas hlub nws thiab kuv puas nyiam nws tiag tiag no. Kuv thiaj teb nws hais tias kuv yeej hlub thiab kuv yeej nyiam nws tshaj plaws, thiab kuv twb tham nws los tau ib lub xyoos es ua cas nws tseem noog kuv li ntawd. Nws hais tias tsuas yog lam noog xwb tsis muaj dab tsi thiab. Kuv rov qab noog nws hais tias yog muaj dab tsi los kav tsij qhia ncaj ncaj mas txhob muab zais cia. Zais cia ces yuav mob mob siab mus tag ib sim tsis txawj zoo, kuv hais li ntawd rau nws. Ces nws hais rau kuv hais tias yog piv xam tias muaj ib hnub es yog nws niam thiab nws txiv lawv tsis kam nws thiab kuv wb sib yuav tiag tiag no, kuv ho puas tu siab thiab kuv puas kam nrog nws wb mus noj tshuaj tuag. Kuv hais rau nws tias es koj niam tsis kam koj yuav kuv los? Kuv txawm noog nws li no ces nws teb rau kuv hais tias tej zaum kuv niam lawv tsis kam kuv yuav koj. Ces kuv rov qab noog tias es lawv yuav kom koj yuav leej twg? Nws thiaj qhia kuv hais tias nws niam xav kom nws yuav ib tug nkauj Hmoob Yaj nyob pem lawv qaum tsev. Nws hais li no rau kuv, ces kuv thiaj hais rau nws hais tias tsis ua cas mas, yog koj niam lawv tsis kam no los kav liam xwb. Vim hais tias yus yuav yuam lawv tsis tau na, lawv yog niam thiab yog txiv lawm, yus yuam lawv tsis tau. Lawv yog lub ntuj thiab daim av, es yog lawv kam los ho yuav mas lawv tsis kam los xij peem kav liam. Kuv hais li no rau kuv tus hluas nraug, ces kuv tus hluas nraug ua kua muag poob nthav rau kuv, hais rau kuv hais tias yog li kuv puas kam nrog nws wb sib pus khiav, khiav mus kom deb tshaj plaws, wb mus nyob kom wb muaj me tub me nyuam, wb mam rov qab los. Thaum no ces lawv yeej kam wb sib yuav. Kuv thiaj teb rau kuv tus hluas nraug hais tias sib pus khiav li ntawd los yeej zoo kawg, tiam sis yus mus nyob yus ces yus yuav txom txom nyem, nyiaj los tsis muaj, zaub mov noj los tsis muaj, ib pliag ho muaj me tub me nyuam tuaj lawm thiab thaum ntawd haj yam yuav nyuaj. Es tej zaum kuv tsis nrog nws sib pus khiav, yog nws niam thiab nws txiv tsis kam los kav liam xwb, es nws ua ib siab yuav tus lawv nyiam no. Thaum no nws quaj quaj rau kuv, nws hais rau kuv hais tias yog li kom kuv thiab nws wb mus noj tshuaj pog tim roob tsuas tuag no. Kuv hais rau nws hais tias noj tshuaj kuv haj yam tsis kam. Yog vim li cas kuv hais li ntawd kom nws paub txog hais tias ua ntej kuv yuav loj hlob tiav nkauj zoo nkauj zoo li no, puas paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv khwv npaum li cas? Xyov lawv khwv pes tsawg txhab mov rau kuv noj es kuv thiaj loj li no. Lawv mas daim zoo zoo lawv tshwj zias rau kuv hnav, qhov qab qab lawv tshwj zias rau kuv noj. Es yog thaum lawv paub hais tias kuv nrog nws sib pus khiav mus tuag lawm, thaum no ntshe kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav quaj thiab lawv yuav tu siab heev rau kuv. Es kom txhob ua li no, tsis hais kuv niam kuv txiv, nws niam nws txiv los yeej ib yam. Yog lawv tsis kam ces ua ib siab xwb. Kuv hais li no rau nws. Ces wb ob leeg kuv yeej xav hais tias kuv txav deb zuj zus deb zuj zus ntawm nws, tiam sis nws yeej txav tsis tau ntawm kuv. Nws yeej niaj hmo niaj hmo tuaj, kuv tsis kam nrog nws nyob los nws yeej tuaj nyob pog tim tej kev ntsia kuv xwb. Nws yeej tuaj ua li ntawd tas li tas li xwb, ces txog lub sij hawm uas yuav rov qab kawm ntawv lawm tiag, Kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, tej zaum ntshe kuv yuav tsis kawm ntawv nyob rau hauv lub zos ntawd lawm, es kuv yuav khiav mus kawm nyob rau lwm lub zos. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nyob ntawm kuv, yog kuv yuav mus los kuv mus kuv, seb kuv ho xav mus kawm rau qhov twg. Kuv thiaj hais rau nkawd hais tias kuv xav tuaj kawm nyob rau hauv nroog, kuv xav tuaj nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob. No ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li muab kuv xa tuaj nyob hauv nroog nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob. Thaum no kuv tuaj lawm ces kuv yeej tsis qhia kuv tus hluas nraug hais tias kuv tuaj li lawm. Tom qab no nws paub hais tias kuv tsis mus kawm ntawv es kuv tuaj kawm ntawv nyob rau hauv nroog deb tshaj plaws lawm. Kuv twb tuaj kawm ntawv tau ib lub xyoos txwm txwm, lub sij hawm uas peb phav ntawv ntawd, kuv thiaj li rov qab mus saib kuv niam thiab kuv txiv. Ces kuv tus hluas nraug thiaj li tuaj saib kuv. Nws tuaj saib kuv ces nws tuaj quaj li quaj rau kuv xwb. Nws hais rau kuv hais tias, ua cas kuv siab phem ua luaj es kuv tuaj kuv tsis qhia ib los rau nws paub li. Es nws xav hais tias ntshe kuv tseem mus kawm ntawv li qub, es nws nim mus sau npe tag tos hnub thiab hnub los tsis pom kuv tuaj. Es ob peb hnub nws mam tuaj nug kuv cov niam hluas no, lawv hais tias kuv tuaj mus kawm ntawv rau hauv nroog lawm. Ua rau nws nyuaj nyuaj siab, nws yeej kawm tsis tau ib tug ntawv li. Es yog kuv tsis rov qab los ces nws yuav mus dai tuag lawm xwb no. Kuv hais rau nws hais tias nws twb yog tus muaj hnub nyoog tshaj kuv, tsim nyog nws yuav txawj xav es nws txhob mus dai tuag. Nws mus dai tuag tag ces lawv muab nws faus tsuag tsuag tag ces tag li ntawd lawm xwb. Lub ntiaj teb no yuav zoo yuav ci ntsa npaum li cas los nws tsis pom. Kuv hais li ntawd rau nws, es kom nws tsis txhob tuag, kav tsij rau rau siab kawm ntawv. Yog hais tias muaj siab tiag, wb ob leeg rau rau siab kawm ntawv, kom muaj hauj lwm ua es mam sib sau tom qab yeej tsis lig. Nws hais rau kuv hais tias kuv nim mus nyob deb deb lawm ces ntshe kuv yeej muaj hluas nraug zoo zoo lawm, es kuv yeej tsis kam tham nws lawm. Thaum no kuv los ua txuj dag dag nws hais tias kuv yeej tseem hlub nws thiab tham nws kawg, tiam sis qhov kuv mus ces yog kuv xav xav mus kom kuv muaj kev kawm es mus kom deb ntawm nws thiaj kawm tau ntawv xwb, kuv hais li ntawd rau nws. Thaum no kuv los ib nyuag hmo ob nyuag hmo xwb kuv twb rov qab tuaj lawm. Lub sij hawm ntawd los peb tsis muaj xov tooj thiab, ces kuv tus hluas nraug wb yeej tsis tau sib tham. Wb yeej tsis tau sib tham xov tooj kiag li. Kuv rov qab tuaj tau rau lub hli, ces kuv ho rov qab mus tsev. Thaum no kuv tuaj nyob rau pem nroog no ces kuv twb tuaj tham tau kuv tus hluas nraug zoo zoo tas zog lawm. Kuv rov qab mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv ces kuv tus hluas nraug nyob nram zos rov qab tuaj saib kuv. Zaum no nws tuaj ces kuv nug nws hais tias yog ua cas nws ho tsis mus kawm ntawv. Nws hais rau kuv hais tias twb yog nws nco kuv dhau lawm nws kawm tsis tau ntawv. Es kuv pom kam no ces nws yuav xav muab nws nyaib tuaj kawm ntawv nyob hauv nroog nrog kuv. Kuv hais rau nws hais tias kuv yeej tsis kam li. Yog nws tseem tuaj nyob li ntawd thiab ces haj yam kawm tsis tau ntawv es kom nws tsis txhob tuaj. Yog nws txawm tuaj kiag ces kuv yuav nyaib kiag mus nyob lwm lub hoo hias lawm thiab, kuv hais li ntawd rau nws. Ces nws hais rau kuv hais tias muab saib los lawm kuv yog ib tug neeg uas siab phem tshaj plaws, siab dub tiag tiag, nws hais li ntawd rau kuv. Kuv hais rau nws tias tsis yog kuv siab dub, tiam sis qhov kuv ua no tsuas yog ua kom nws thiab kuv wb ob leeg txoj kev kawm mus tau deb xwb. Thiab nws niam lawv twb tsis pom zoo nws tham kuv ces kom nws tsis txhob tuaj tuaj ntawm peb lawm. Kuv txawm hais li no rau nws. Ces kuv los tsev ib ob nyuag hmo xwb thiab kuv rov qab tuaj lawm. Kuv rov qab tuaj kawm kawm ntawv txog ntua lub sij hawm uas peb phav ntawv ces kuv rov qab mus tsev. Kuv rov qab mus tsev ces kuv tus hluas nraug nyob nram zos ntawd nws twb yuav poj niam, nws twb yuav poj niam ib zaug nws rov qab muab nrauj lawm. Ces nws twb rov qab mus yuav tau tus thib ob los, tiam sis rov qab muab nrauj lawm thiab. Thaum no nws tseem tuaj ntawm kuv ces kuv thiaj nug nws hais tias ua cas nws ho muab nws ob tug poj niam nrauj tag li ntawd. Nws hais rau kuv hais tias zoo npaum twg los yeej tsis npaum kuv. Nws lub siab ces tsuas muaj kuv ib leeg nkaus xwb. Nws yeej paub hais tias kuv tham tau hluas nraug thiab kuv muaj hluas nraug zoo zoo lawm, tiam sis nws yeej tsis yuav poj niam ntxiv li lawm, nws yuav nyob twj ywm tos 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 kom txog ntua hnub uas kuv mus yuav txiv es kuv tus txiv muab kuv nrauj rov qab ua poj nrauj los es nws mam li tuaj yuav kuv mus nrog nws nyob, nws hais li ntawd rau kuv. Ces kuv hais rau nws hais tias yog li ntawd koj xav li ntawd ces txhob tos lawm. Yog koj tos txog hnub ntawd los kuv yeej tsis rov los. Txawm kuv ho tau ua poj nrauj kuv rov qab los los kuv yeej tsis yuav koj lawm. Yog vim li cas kuv ho hais li ntawd? Kuv twb tsis yog tus neeg uas koj tsev neeg xaiv. Sib sau tau los yuav tsis muaj qhov kev sov siab kev kaj siab nyob ua ke tau, es kom ua ib siab nws tsis txhob tuaj ntawm peb ntxiv lawm no. Kuv thiaj hais li ntawd rau nws ces kuv txawm muab nws laij kiag mus tsev lawm. Kaj ntug tag kis xwb kuv twb rov qab tuaj kiag pem nroog no lawm thiab. Kuv tuaj nyob pem no tau ob peb nyuag hli, ces kuv tus txiv los yog kuv tus hluas nraug wb txawm cia li sib yuav. Wb sib yuav peb mus ua tshoob ces thiaj li hu neeg zej zog sawv daws tuaj koom wb rooj tshoob. Mas sawv daws nim qhuas qhuas tias ua cas kuv yuav muaj hmoo ua luaj es kuv tau tej tug txiv loj siab tag npaum, es lawv cov ntxhais loj siab ua luaj ho tau tej tug txiv me me aiv yuag yuag xwb. Es cas kuv tej tug me me mas kuv nim txawj xaiv mas xaiv tau tej tug txiv uas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag. Muab hais los ces kuv txij kuv tus txiv lub niag qab qhov tso xwb. Thaum no peb nyob npab nauj ces peb yeej tsis ua npav xees li, peb cia li hu neeg zej zog sawv daws tuaj koom. Yog leej twg hnov lawm ces leej twg tuaj xwb. Ces nyob rau npab nauj ces leej twg los yeej nyiam nyiam kev lom zem, ces tsaus ntuj zuj zus ces neeg tuaj coob coob tas zog. Neeg tuaj coob coob, thaum no kuv tus hluas nraug ntawd los yeej tuaj thiab tab sis nws tuaj nyob deb deb ntsia xwb. Mas cov neeg nim qhuas qhuas hais tias kuv tus txiv es loj siab tag npaum, ua cas kuv tsis rau khau lub siab, kom kuv kav tsij rau khau lub siab es thiaj li siab phim nws. Kuv hais rau lawv hais tias kav liam tsis rau los los av. Kuv tus txiv txawm siv teb lawv kiag hais tias kav liam txhob cia nws rau, rau li no xwb. Es thaum kuv muab nws khawm kiag li no ces nej cov nyob nram kuv qab es nej tsis pom nws no ces nej khiav los nyob pem kuv hauv ntej na es nej thiaj pom, nej thiaj pom wb ua las voos. Hais kiag ib lo lus li no rau lawv tag mas nim raug raug lawv siab, lawv mas sawv daws mas niam luag ib leeg ob peb tsaug. Thaum no wb muab wb rooj tshoob noj tag nrho, ces peb cia li rov qab los tsev, wb los ua neej ntsiag to lawm. Tom qab no kuv mam hnov kuv ib tug niam tais tham hais tias nws niam khuv khuv xim kuv tas zog. Nws niam hais rau lawv sawv daws hais tias yog paub li nws tus tub yuav tus twg los tsis haum tus tub siab, ces cia thaum ntawd ntshe yuav kuv ntshe wb twb ua lub neej ntsiag to, es nws tus tub twb tsis kho siab npaum no. Niaj hnub no nws niam xav hais tias kom nws kav tsij mus nrhiav nyab yuav no los nws yeej tsis kam. Nws hais tias nws tus hluas nkauj uas zoo tshaj plaws nws taij taij nws niam ntawd, nws niam twb tsis yuav ces yuav ob peb tug li nws niam xaiv los twb tsis zoo thiab ces kav liam lam ua nraug leej nraug laus nyob mus li ntawd es tsis yuav poj niam. Kuv thiaj hnov kuv tus niam tais tham li no. Kuv txoj neej neeg no lam muab tham pub rau peb ib tsoom ntxhais Hmoob sawv daws tau mloog ua ke. Txhawm rau khub nkauj khub nraug uas niam thiab txiv tsis pub sib tham tsis pub sib yuav, tsis pub sib tham thiab tsis pub sib yuav los txhob mus noj tshuaj tuag. Qhov ntawd nws yog ib qho tsis zoo. Qhov ntawd nws yog ib qho uas pab tsis tau yus kom yus lub neej zoo tuaj. Kav tsij mus kom deb npaum li deb tau ntawm tus neeg uas tsis nyiam yus xwb, yus tseem yuav tau lub neej uas zoo zoo ib yam tus viv ncaus no. Zaj neej neeg no muab los xaus li no xwb, mam nyob zoo nej txhua leej txhua tus, ua tsaug.